Gevre, kijk ze heen, we doen in the mountains, niet te waard van Woodridge. We hebben Jonathan Perl. Het ook op een riesige camp. Hello. Als een special camp, Jonathan, wat hand wissel was uit voor doen. Welcome to Camp Shabbos, vrienden. Ik dacht van zo'n kassaag, je kent alles een beetje, we gaan ervoor. Du hast heilige Jiden, du Camp Shabbos, we kunnen verbringen. In the mountains, campground, you know. The eerste Jiddische official campground that we have, Baruch Hashem. It's been a beautiful summer, very busy. And wie lang bist du schon auf? Ich habe das nicht eigentlich gesehen advertised. So this is the first summer that we're actually in this property. In summer it's camp hosting do up to 70 campsites. Like each shazazach, each pad over here is a site. And we have like 70. So So wie viele Menschen, geht dann ein Kind zurück mit seinem RV du? So in summer alle meine Sachen do. In summer Menschen kommen mit seinen eigenen RVs. So nehmen a seasonal pass, they park in their RV for the Zimmer, and then they just come every Shabbos or whenever they want. They park for the season. Musst du mal einen unten nicht kein RV, die verdingen sein RV? Ich hab RVs, ich hab a scheine Proof von der RVs, wo sich Ding aus. And Menschen können kommen, stammen renten RV, everything is set up beautifully inside. Menschen kommen mit Tents auch. Ich kann dich wasen, der bald wasen the tents dort, und haben wir scheine aufgesetzte Tents, oder können kommen seine eigene Tent. But we have all different options. For people that enjoy camping, people that go camping and they're looking for a Jewish culture environment, this is the Platz. Like, so there's do any andere Platz was is aufgesetzt, die do noch nicht. Hast du Eier, was du some are Eier and some are Minyonim, it's beautiful, the Daven and do, it's Baruch Hashem, it's beautiful and it's only getting nicer every weekend. Jede Shabbos wird noch schöner und schöner. Gevre, kijk ze heen, dan doe een push fahrers man. Kijk zu naar Ruka, dominant sind wir wissen, Max Schneesinke. Ein Minute. Zevi Weber, nennt du auf Bescheid gewiss, kennen von der Essen. Freuen! Ich kenne von der Wow, Essen. kijk, ich mach altijd maar gaat tellen, schon nicht von mir gemacht ist. Zevi, Regen, es alle ich wollte nicht getrost, der Elektrik, weil ganz Schabbat. Ich will sich sogar Platz mit den Schabbat. Ich kann drei. Wo der Elektrik? Ja. Das ist schon aufgesetzt, du oder wie viel, 8-9 Wochen oder so. Wow, Freuen, komm her. Kijk zu, was meint mit Karabazana hier. Kijk zu, die weiß ich esse schon. Das ist der echte, nein? Das ist gewiss? So lange bei der Kamera. Zevi, was du das erste Hof als Schabbat so? Da immer willst du wieder das Arbeit. So wird es Arbeit nicht. Es ist natural. Es hat Platz, ich kann da was, komm mal an du. Am das du. Aber der Konkel Mattes nimmt Kiffen, der macht sich als Automatik Control. Is Golf Car Manager. Was schämt sich? Ich muss sehen, Mattes schämt sich. Bei der ist, da muss der erste oder sechste. Komm her, Frau, ich da was. Also, ich hab's schon da. So du am in the tent, du erst man the seeds do, ja, mit into the Himmel, ja. Du am da Stück Coffee Station, mit trinken, kijk, vor allem nach Seltzer kaufen. Kijk eens zo of ze elkaar zijn. Dat is dan nog even vragen. Schoeien. Gewoon in de kracht. Dat heb je gewoon in de weg. Kijk maar, sure, kijk maar dan. Wie de magrijp van Shabbat. Pas die te hopen naar tent. Die bedoel, wat die aan der in de truck deed. Nee, is er, ik zie dus zo zaak. Kijk maar aan, regen, vrouw. Zo, kijk maar aan. Oh, kijk wat babbel door de Camp Shabbos. Kijk zo'n kreidelijk Camp Shabbos, is het? No way. Wow. Ze blazel. Ze schepschen. Dat doet een kitchen. Ik gelijk wat is van de schönste kitchen. Dat doen we een bedroom. Ik heb even deze wird een bed, een bankbed, een private entrance, een toilet. Wat zit er met zoen? Het is connected. Jede RV had een full connection, had een full electric, full wasser. Sure, alle wasser, alles. Hoe is het Heimish? Dat is een professional zaak. Sure, obviously nog Shabbos, dat men releasen de sewer system, daarvan loslassen alle wasser van de showers. Als er nog een toilet, het zijn 3 bedrooms met 2 toilets, full showers. So, ich habe schon gefit mit Zevi in ein Hole. Dat nam het zijn masterbed met nog een toilet. Deze zijn mijn kinderroom, zijn bankbed met de interste bed, met de oberste bed. Ja, dus was hij jede Woche oder ist der? Jede weekend. Ja, zijn we doen van Freitag. Die Woche moest roze komen zo vrije, want de kinderen hebben schon af. So we doen jede van Freitag bis Sonntag. Aber wo ist da? Was geht vor da? Gewoon is tussen, man, garbage. Aber stellt du maintenance alles wieder zugestellt? Ja. Dus du hast eine halt mit einem Grill dort, hat er Mayo. Zet sich auf den Feuer, ein Grill. Du hast alle die size, du sind people parking over here, their RVs, oder das ist auf der rechten Seite, haben Menschen seine eigenen Tents, du. Wow, das ist mooi richtig. Wo ist die Menschen, muss du bären oder hirschen oder was läuft nach ihm, du? So in summer actually a gate around the ganze property, as you can't see, but around the whole property there's a gate. Google zegt de Eiref du live, de rote strik. So the rote strik is actually the alte Eiref. Jetzt ist du Eiref. Von the gate, they go in the Eiref, and this is the gate as the Eiref.
Du haben the chef on site. Dat is echt medium. Like shine schnapp. Kijk zo zo gaat voorgesteld door Tielt. Man doen mit dem Toymeyo. Ist der Chont mit beautiful gitte food und Ziegegrait. Kegelig mit zip. So, dit hadden we normaal electric aufgeset. Lights mit refrigeration. Do electric. Every site has electric. All over, wie the guys do also electric. And anyone skip mit der eigenen RV kann da anpluggen. Wasser mit Sewer. It's full hookups and it's arbeit am Achai, Du zegt de licht op het Shabbos. Du hast da pantry. Die alle guests kennen. They can feel free to just take whatever they want. Alle mina nasch voor de kinder. All stuff. Du hast de fridge. Met alle food gereid van Shabbos. Wow. Dus kim du a Shabbos koidisch. Du hast de kalte freezing trinken. Shit. Du hast de alle all-inclusive tents. Ich kenn de glazen ein tent. Aber was ist dat in de back? Das ist de flags dort von de Shiach mit de Israeli flags. Alle kwamen dort. Dorten schon reingehen hin. So koin du hast unsere flags du, jeder einer is welcome, hast du alle meine Kreisen, jeder einer is welcome du, as long as it's a kosher jiddische environment, everyone is welcome. This is the all-inclusive circle. Du a fire du, Matcha Shabbos du, a beautiful Avdula du. Jonathan, was ist a tent, wie es gibt in der So lass mir dich wasen du der tent. Macht safe. Jeder tent öffnet mit a zipper. En dan kijkt als de tent van inwendig. Hast da Shabbos-light, hast da Fan, was bei Nacht wird ganz kiel, so man darf nicht echt de Fan, aber man hat es just in case es wird heiß. Man de vraag, was kostet muss de wachte dingen als a vijf Sachen kann Als een tent kost $1100 for a couple. And depending on the kids, we can fit as a kleine couch as well. So unbelievable. that's the pricing, yeah. So do haben wir in the bathhouse and some men's bathrooms and women's bathrooms. Do heiße showers. Ist es von Menschen sitzen in de tents? Das ist von Menschen, die sind in Tents. In der RVs haben Menschen eigene Toilets, aber einer, was in der Tent, darf eine Toilet zu nutzen. So du sind wir leben der Lake, du. Sind wir next in the domes. These guys are mit schon ready for next year, not for this year. But it's gonna be beautiful glamping. Wir kriegen die Catskills. Das ist die Catskills du bei der Lake. Können wir gaan boarding met de lake oder noch? So some zwei boats do, but whatever. So noch nicht geheringen use. Mit dem next year zusammen mehr official the lake, this part. Wie viel acre is die ganze Platz da? In some a total of 60 acre, and as of now we use like around 20 acres in use. So in some noch a sach Platz to expanden. Du haben wir in the petting zoo, which can get to essen von der Geilig do. Da is es. So in the center haben wir a beautiful park. We is a playground for all the kids. Alle Kinder loven their Platz. Some swings and some this and some a sandbox do. So is in the minion over here every Shabbos. Freitags nachts a beautiful minion do. Shabbos and Friday man do some a Seife teure. And some a coffee dorten. For there was a coffee and the lighting over here at night gets beautiful. Just imagine. So the main area, you know, the main pavilion where all the guests can just sit around the fire here. This is the pool area over here where we have separate hours for swimming for men and women. So I'm gebot for privacy, I'm gemacht mehr a hechere mechitza do. Dann kann man do in the swimming pool. So for now is the pool gemacht schon für this summer because it's ganz kalt and the Wasser in summer nach hier. Mit dem next year we're going to reopen the pool regularly. Gewaltig, was noch kann man wasen do? That's basically a preview of the place. Again, video and pictures don't describe the place. You have to actually come and see the place to actually feel what it's all about. But so far the feedback, Baruch Hashem, is beautiful and a lot of people reach out. They want to know more information. We have you can reach out via WhatsApp or you can check us up online. So for WhatsApp, they can schicken our WhatsApp in the phone number 845-219-5935. You can reach out to us for more information. For online the website? Online, can start online Camp Shabbat. You could reserve online actually. Goeie, die shook of the painting. Wer dit gemaakt? Some beautiful painting. Moishi art heißt Very nice. Moishi art. Jonathan, unbelievable. Thank you so much for this interview. We're still open for a few weeks this summer and next year, right after Pesach, met zich even met de frischkeit. Thank you.